Atentos los mayores, atenta la reciella, que tán equí los cuentos d'Enrique Carballeira, que tán equí los cuentos d'Enrique Carballeira. Cuentos de trazu sueltu. Saludos, collacios de los cuentos y les histories. Ye lo que tien la seronda, que ye una época bien especial, cuasi máxica. Un bon día, que taba la blanera esbillando blanes pa facer una tarta bien rica, atopó una mui grande. Cuando la abrió, ¡sorpresa! Dientro había un trasgu de la blana. Son mui raros de ver, pero ye siempre señal de que l'iviernu llegará con menos fríu y que les colleches medrarán y traerán calidá. Cuando echen los dientes, estos trasgos tórnense nunos rapacinos mui amables qu'ayuden a la blanera en toles llabores que tien que facer. Hubo un añu en que llegó a topar dos trasgos d'estos dientro de dos garrapiellos. ¡Qué gran añu foi aquel! Les huertes punxéronse a reventar d'alimentos. Los horros nun daben pa más.